Aql-aɣ ihi dagi nusa-d ad neḥḍer, ad nili i tejmilt i s-yuɣalen i Lwennas Meɛṭub, dagi di tmurt n Fransa. Ferḥeɣ aṭas, aṭas imi d-ufiɣ aṭas n yemdanen i d-yusan i wakken ad ilin, ad bedden, i wakken daɣen ad d-inin belli Lwennas iɣab kan, ur yemmut ara, mazal abrid-is yeɛmer. Ass-agi Lwennas nezmer ad d-nini d nekkni i t-iḥwaǧen aṭas, wala akken ad aɣ-iḥwaǧ netta. Ssarameɣ tijmilin am tigad-agi ur ttfakkant ara, axaṭer yal ma nerr tajmilt i unaẓur, d ayen i d-yeqqaren belli anaẓur-nni yella, yedder, u mazal ad yili. Ad iniɣ tanemmirt i wigad i d-iheggan tajmilt-agi. Ssarameɣ yal anaẓur ad as-tuɣal tejmilt, yal anaẓur ad t-id-nesmektay, axaṭer taqbaylit s wannect-agi i tettidir. Ayen yexdem unaẓur i tẓuri neɣ i teqbaylit, d ayen ur yexdim yiwen. Anaẓur ilaq ad t-nesbedd, ilaq ad t-nessider, ilaq daɣen ad t-id-nesmekti. Ad iniɣ tikkelt nniḍen tajmilt i wigad d-yusan, am akken d-qqareɣ yal tikkelt, Lwennas, abrid-is yezga yeɛmer, Lwennas mazal ad yili. Ssarameɣ daɣen taqbaylit ad tidir, taqbaylit ad tennerni. Tajmilt-nwen d tameqqrant i kunwi, i Berbère TV, i d-yeddan akkagi di ccɣel-agi. Tanemmirt daɣen i Nadia, tbedd aṭas ɣef ccɣel-agi. Akka, yal yiwen ad d-yawi aẓru-s i wakken ad tennerni teqbaylit, ad yennerni yidles-nneɣ. Tanemmirt. Azul fell-awen, azul i Berbère Télévision, azul akk wid i d-yettwalin ama i tmurt, ama anda nniḍen. Bon, nniɣ-t-id zgelli, c'est un mélange de sentiments. Ciṭuḥ, mačči ciṭuḥ, aṭas, aṭas la fierté, aṭas n zzux, parce que nettzuxxu s wayen nesɛa, s wayen nella, s Lwennas, ad fell-as yeɛfu Rebbi, bah, yeǧǧa-yaɣ-id d ilmeẓyen d'ailleurs, parce que nekkini personnellement j'avais 15 ans asmi yemmut, mais malgré akkenni, ccɣel, ayen i d-yenna, ccɣel déjà, ussan-nni déjà nkumaṣ ad nfehhem sérieusement, mais skud ma nsella, skud ma nfehhem encore acu d-yenna ass-agi, lmeɛna-s, usan-d aṭas deffir-s wid i ɣ-d-yesfehmen encore, i ɣ-d-irebban, heureusement ils sont là. Donc ass-agi, c'est une fierté de faire partie justement tarwa n wigi, tarwa n Lwennas. Après, en même temps, c'est une tristesse, axaṭer, bah, ulac-it. Wwin-t, alors que il avait encore plein, plein de choses à nous donner. C'est une tristesse aussi parce que, bah, malheureusement, aṭas i iruḥen aussi deffir-s. 2001, voilà, nesmektay-iten-id kan de temps en temps. Ça fait, je sais pas, lɣaci ma ḥwaǧen des preuves vivantes, bah, on est là, ma ḥwaǧen, voilà, il y a plein de choses. Aṭas, aṭas, aṭas n usfel i yellan, en fait, et je pense qu'on devrait, ilaq ad nexdem plus, beaucoup plus, parce que yiwen am Lwennas, il mérite beaucoup plus que ce qu'on fait, et wiyaḍ aussi, tout le sacrifice qui a été fait, voilà, ils méritent tous ad nexdem plus. Donc, tanemmirt, tanemmirt-nwen imi d-truḥem, tanemmirt akk wid yellan dagi, ama d les musiciens, ama d les chanteurs, iɛedda-d Dda Lmulud, iɛedda-d Azal, wiyaḍ lkulli. Les musiciens, bien sûr, parce que sans eux, il y a pas de scène. Et puis le public i d-yusan ass-agi ar dagi. Donc, merci à vous tous et voilà, il faut pas qu'on oublie. Donc, je suis très très contente ass-agi imi lliɣ di l'événement que Nadia Matoub et l'association Mémoire et Transmission ont organisé. Je suis très honorée d'être parmi les artistes. Et puis, ce qui me fait plaisir aussi, c'est que ma première scène, c'était au Bataclan avec Nadia Matoub, avec Guy Paris quand je suis arrivée ici en 2018. Donc, c'est un honneur en double, si on peut dire ça. Donc, c'est une merci à tous les équipes de Sanarda, u tanemmirt i kunwi déjà, tanemmirt à tous les organisateurs, les musiciens surtout, akk wid ixedmen leqdic-agi. Hina azul fell-awen, azul i Berbère Télévision d-yusan ar dagi. Lwennas yuklal akk tijmilin i d-yeḍran ussan-agi. Ɛla xaṭer ṣafi 25 ans-agi i iɣab ɣef wallen, akken d-yenna notre grand maître et artiste Zeddak Mulud. D aɣab-agi i iɣab ɣef wallen. Lwennas yettidir yid-neɣ. À travers ses œuvres, nous, on fera de sorte d'être ses élèves, parce que mi nessen taqbaylit grâce à ces artistes-là, parce que teẓriḍ zik-nni ulac akk tamaziɣt-agi di lakul, les artistes i ɣ-islemden taqbaylit, uqbel ad nissin Dda Lmulud At Mɛemmer, nella nessen ifennanen, icennayen-agi s tezlin n Leqbayel. D'ailleurs, ama d aɣriben yellan dagi, yesḥefḍen taqbaylit i warraw-nsen s ccna. Ak-iniɣ tanemmirt-nwen, tanemmirt akk les artistes yusan ar dagi, tanemmirt i Nadia d-iheggan leqdic igerrzen. Ak-iniɣ amufan, mačči am yemmet ufennan ad t-id-addren, xaṭer nesɛa inaẓuren imeqqranen i yellan ddren, mazal, u amek, mačči ak-iniɣ, xaṭer un artiste, il a, c'est triste de dire ça, on a besoin de reconnaissance pour pouvoir avancer, pouvoir créer, mais malheureusement dans notre société, ça fait pas longtemps, déjà di lɛid ad tiliḍ d afennan. Moi, je parle de mon expérience. Malgré j'ai fait des études supérieures et tout, bon, di tmurt-iw, di taddart-iw, qqimeɣ d ameddaḥ bu Mdayer. Et je suis fier ad iliɣ bu Mdayer. Xaṭer lukan ur ɣriɣ ara, ur fiɣ ara, xdimeɣ un an d'études supérieures, ur ẓerreɣ ara lqima i yesɛa bu Mdayer. Ad s-iniɣ tanemmirt-nsen i kul les artistes-agi i ɣ-d-iṛebban. I tanemmirt-is i Lwennas, xaṭer Lwennas d lakul. Ad yili i lebda. Tanemmirt-nwen.